Phoenixbet on omadele toeks korvpallist kuni rallini. Phoenixbet, panustame omadesse. Laupäeval sõidetakse Soome autoralli meistrivõistluste järjekordne etapp. Kui hooaja alguses oli Soomes stardis väga palju eestlasi nii Rally 2 kui Rally 3 autodega, siis seekordsel kihutamisel osaleb vaid üks Eesti mees, see on Patrik Enok. Patrik Enok on sel hooajal ühe Soome autoralli meistrivõistluste etappi võitnud ja kõrget kohta läheb ta püüdma ka seekord. Kuigi konkurendid on ikkagi kõvad, eelkõige Soome staarid Esa-Pekka Lappi ja Lauri Joona. Vahepeal Soome rallide vahel on Patrik Enok sõitnud 2 MM-rallit, Rally Estonia ja Soome MM-ralli ja pärast Soomet, mis lõppes tal siis niimoodi, et laupäeva hommiku keeras ta auto korraks kraavi katusele, jättis laupäeva vahele, pühapäev tuli uuesti starti, sõitis Imose pika katse 2 korda läbi ja sai sealt nagu hea tunde tagasi. Pärast seda on ta tegelenud auto timmimisega ja korda seadmisega ja alles kolmapäeva pärastlõunal jõuti autoga siis sinnamaani, et see on Soome ralliks valmis ja neljapäeval siis sõit Soome. Aga nüüd vaatamegi, mida Patrik ise sellest rallist, ralli eel rääkis. Patrik Enok, Soome MM-rallist on mõnda aega möödas, auto on ära parandatud, mis tundega saad pärast neid MM-rallisid nüüd sihukesele väiksema rallile jälle vastu minna? Üldiselt ma arvan, et hea tundega, et kilometraaži on nagu nüüd kogutud. Okei, see laupäev jäi seal Soomes küll sõitmata, aga üldiselt selline tunne on päris hea. Ja sai ka Soome eelses testis ja siis ka Soome MM-ralli ajal nii-öelda seda seadet vastavalt nii-öelda timitud, et võiks nagu tunne üsna hea olla. Iseasi see lühem ralli nõuab võib-olla natuke teistsugust lähenemist, et seal sellist manageerimist on pigem vähem ja tuleb nagu kohe kiirus üles saada. No seal ei ole aega nii-öelda ennast koguda või käima saada, et tuleb kohe panna, sest ralli on väga lühike. Et kuidas sulle nüüd nagu tundub, kui sa oled sõit need lühemaid Soome rallisid, need MM-rallisid, kumb versioon sulle rohkem tegelikult meeldib või sobib? Noh, MM-ralli on ikka nagu, kuidas mõtlen, mingil määral ikka lahedam, sest et katseid on nii palju erinevaid ja kilometraaži nagu kogub palju, pluss on ka teised läbimised, mis muudavad nagu olusi. Et selles mõttes mulle võib-olla MM meeldib rohkem, aga jällegi selline kohalik Soome siis sprintralli võrreldes MM-ralliga on nagu päris jällegi teistmoodi, et seal tuleb kogu aeg nagu esimesel läbimisel kiire olla ja siis nii-öelda näidata seda oma mingisugust nii-öelda kiirust, mis me suudame esimesel läbimisel nii-öelda siis teha. Et ma ei oskagi öelda, ma arvan, mõlemad on omamoodi lahedad, aga üks nõuab rohkem võib-olla sellist manageerimist ja teine sellist puhast kiirust. No kui palju tööd oli autoga, et sellest laupäevast avariist midagi väga hullu ei olnud, ilmselt siin kosmeetikat oli vaja ikkagi teha, aga tervikuna peale see Soome MM-rallit tuli autot kõvasti lahti võtta, uuesti kokku panna või kui tihedad need tööpäevad olid? No eks ikka oma jagu on teha saanud, et täna sai siis põhimõtteliselt asjad kõik valmis auto puhul ja nii-öelda kõik need varuosad ja asjad, et ei ole nagu liiga palju mingit puhkamist olnud, et siin võib-olla nädalavahetusel natuke sai, aga ülejäänud päevad on ikkagi suhteliselt tihedad olnud, aga see paraku on see reaalsus, kui nii-öelda pooledi oma käel seda asja teed, et jah, tööd on saanud palju teha, aga ma arvan, et see tasub ennast väga hästi ära. No kui palju sa oled saanud juba nende kiiruskatsetega tööd teha, mis seal ees ootavad, et on sul mingi ülevaade, mis see pinnas seal täpselt on ja mis iseloomad seal radadel on? Mingil määral küll, kuigi palju või põhimõtteliselt enamus on nagu täitsa uus, et seal on 2 aastase taguse etapiga on mingid katsed kas teistpidi või siis täiesti teistmoodi. Ning ka tegelikult 23 aastal sõitsime ühte katset nii-öelda mingit lõiku samamoodi või siis teistpidi. Et selles mõttes mingisugune aim on sellest olemas. Ma usun, et need on suhteliselt sarnased sellise Imatra profiilile, need katsed. Aga ütleme sellist
nagu MM-il, et võtad videod lahti ja õpid katsed pähe või vaatad nagu täpselt ära, sellist materjali nagu ei ole, aga ma usun, et see on võib-olla ka selline hea asi, et siis ei ole kellelgi otsest eelist. No sa oled sel aastal ühe Soome meistrivõistluse etapi võitnud, oled sa tippkonkurentsis kogu aeg sõitnud, seekord näiteks Toyota siis noorteprogrammis võitjaid kohal ei ole, küll aga Esa-Pekka Lappi kohaliku superstaarina ja Lauri Joona on mõlemad olemas. Mida sa ootad nüüd nagu tulemuse mõttes või sportlikus mõttes sellelt rallilt? Noh, ralli see aasta on näidanud nii palju seda, et midagi oodata on nagu keeruline, et tuleb lihtsalt endast maksimum anda ja siis ole näha, kuidas need kaardid mängima hakkavad. Et kindlasti nii Esa-Pekka kui Lauri on väga hea soos, eriti võib-olla Joona on üllatanud selle Soome nagu väga hea siis ralli teise poolega või ka reedese poolega, et näha on, et tema on ka nagu väga siis ta on kogu aeg kiire olnud, aga et ta on nagu veel parema soos võib-olla kui varem arvata. Ja Esa-Pekka võib-olla jah, siin need Estonia ja Soome ei läinud tal nii hästi, aga sellisel tasemel mehel ma arvan, palju ei ole vaja, et olla uuesti kiirusel. Et ma arvan, et mõlemad on jälle väga kiired ja meil tuleb lihtsalt anda endast maksimum, et nendega nii-öelda konkurentsis püsida. Ja ühtlasi see ka nagu eesmärk on, et ei oleks nagu kuskilt võidukonkurentsist kaugel, et pigem nagu selle heitluses või selle lähedal. Nagu palju sa punktitavalit praegu vaatad, et Soomes on sõita veel 2 rallit, et hooaja kokkuvõttes ikkagi medalit või tiitlit püüda? No tiitlit on pigem raske, aga ütleme seda pronksi on isegi võimalik põhimõtteliselt kindlustada nüüd sellel nädalavahetusel, et oleneb, kas sealt Vaher või keegi veel viimasele etapile läheb, aga põhimõtteliselt hetkel, kui 6 või 7 punkti suudame siis Antsi Rütkost edestada, siis peaks olema 3. koht nagu kindlustatud. Aga pigem sellele nii palju ei keskendu, et ma arvan, et olulisem on see üksik tulemus hetkel ja siis vaatame, kus need punktid pärast nagu jagunevad. Aga edu! Aitäh!